Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé uggwá añárar dhaktor sáfe dase añárar Busidongor ar dase Mundurikka bicí dase atteyom atówa bicí hoór, yíanolla bóliyére dase bicí seifu goríyére uggwá dhaktore lekí de kitabore, kiyá sómbattu uggwá dhaktore lekí de sómba bare dase añáre kessú hoibálla hoiyé, añí híbar mutallek sómba maze zendilla asé, héndilla onora baikká maze muktasor maze kessú añí onorare buzái dim buli acá gorómor. Atteyom sifo, hái dabai diyére, dabai háile gom ói zaiboi hoóde ekká uggwá dase article. E article or maze lekí de kessú, ehón dase añárattu kessú biyaram dase dahá no za, héndilla biyaram ókkol asé ba kessú biyaram hoi no fare, sij óiye de hoi no fare, tuit óiye de hoi no fare, maincé íba dase kessú saiyére bicí muckil ói zagói. Héndilla dase zibá atteyom atówa buli hoór, dase, añárar hotá maze óile jaundice hoó de, añára jaundice buli hoór, hé biyaram uwá, añí bas goittó dase, hoilla fua zagói de tará dase hoi no fare, héndilla dase hoi no farar maze asté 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 dase hoilla fua yare dase, simi yare dase, mani biyaram bicí boro ói zaile bicí dase mori zagói, héndilla hoddún biyaram hínor dase biyaram hínor dabailla buli yare, keéngoillé añára dabai hoi faijjum no faijjum hoóde yíanore kessú hoibálla hoóir. Óile cúruttu añí ekkán hotá hoitó mone hoór onorare, dabai biyaramor ókkolor hotá hoilé, giya dase, 700, 800 bosór age uggwá dase musolman boro zibá niki elómdar accíl, kitabot tib lekí, zibáre niki dabai ókkolor baf, dhaktor ókkolor baf buli hoó, hókkolor duniyar maze zedún dabai asé, dabai beci issá dabai dase, íbaye niyalaiyé, íbaye dabai biyaram ókkolore, bicí dase, hoile cúrur maze dahái diyé de, uggwá dase Ibne Sina, íbar hotá ekkán añí onorar loi share goittó mone hoór, íbar hotá óiye de ki, añárattu biyaram ói yare dabai gorónottú bare biyaram no óiballa cesta gorón na bicí zoruri. Toi biyaram no óiballa cesta goré de héçe, hókkolottú biyaram, biyaggúnor biyaram, biyaggúnor dase ekkán baikkár maze, muktasoror maze zodi dabai goittó mone hoile, yían óiye de ki yían hoile, añára dase hána hái, biccór maze hána dase forhez gorón, hána háile, ek motto háile tin borator ek borat gorí hon, arek borat faní hon, arek borat háilla rakón. Héndilla gorí ere dase, añára zehón, 4 gónta uan ek motto háile 4 gónta uan ar kessú no hon, oinno sodor bodor cis no hon, zine dase nuksan goré héndilla cis no hon, 4 gónta bade ar motto hái fariba, 4 gónta bade ar motto hái fariba. Tóile íba hoódde ki héndilla zodi añára ebabe zodi gorí zai, añárattu biyaram bicí hom óibo. Toi yían maze añí dase, giya, sifor mutallek ki hoór hoódde yíanore hoi, kessú biyaramot maze dase, kessú dase atteyom atówa jaundice hoóde hín dase kessú dase alamot dahá, kessú alamot no dahá. Hé alamot no dahá yare bicí deri ói aile goi íba keén zagói hoile, hoilla dase fua yare, foillar kensar ó, kensar ó de hodún dase alamot ókkol dahá. Hínore ki loi añára hoi fari hoile añára low test goille hoi fari. Low test gora dui kisim goron fore low test. Uggwá óiye de ki anti-HCV hoóde híba loi yare hoile cúrut goron foribo, íbar maze zodi positive dahaiye hoile, positive dahaiye hén honor mani óiye de ki positive dahaile hoi fari, hoi fari de ki hoile añára, positive dahai mani, sifo golit fare, hén hoi fari. Mogor sifo asé buli ere hoi no fare. Yar bade aruggwá symptom, aruggwá low test goron fore, híba óiye de ki hén hoile, híba óiye de ki HCV RNA PCR buli hoó, ín dhaktori nam, hín añí eddur hono dhaktor giya ín añí no buzi. Hín maze híba loi zodi test goille, híba asé nai hoódde yíanore zana za. Yar bade dase, añára dase 2014 foijjonto, bifo ziba asé, atteyom atówa ziba jaundice asé, híbar dase dabai, diyare dase dabai hái gom gorí no faitto, héndilla ekkán accíl. Yar bade dase añára, duniyar maze dase dabai ókkol niyalaiye, dabai ókkol niyalaiye de foila cúrut genotype hoóde híba niyalail, ítattú dase dabai, genotype loi yare dase, ki goron en hoó, mani genetic hísabe ziyán asé yían eriya, híbare dase dabair nam óiye de ki ribavirin buli hoó, híba háiyare dase, ki goitto, hín óileyo 1 bosór ttu 1.5 bosór foijjonto laito, 100 lak, 150 lak foijjonto hóros óito. Tóile manúic ín beggúne dase ham ín gorí no fare, beggúne dase dabai íba gorí no fare, eçe, índilla íbar maze dase aró kessú dase íbar nuksan ki asé, en hoile maiyafuain ók, morotfuain ók, íbattú dase fuain, fuar dase ziba, fua bacca ó biccór maze, baccar maze, diyére hóssa gorí biyaram goillé yó maincóttu dase tái tái cóti mu ókkol as táke, cóti mu ókkol ói táke, ar hodún dabai diyére, ar hodún dabai estemal goillé yó gom, matá gura, noóile dase bicí nuwa goré, feçor maze dase ocánti ói zagói, ikká fure, ukká fure, héndilla ikká yó ói táke. Hétolla bóli 2015 maze ze dase ba háibar dabai ókkol dase bicí gom ói aiccé, gom gom dabai ókkol niyalaiyé, baikká thaimor maze, muktosor, baikká muddotor maze dase 90% gom gorí fare hoddé endilla hodún dabai niyalaiyé, híba óilde kompani óilde ki, Gilead kompani dase niyalaiyé de dabai, Sofosbuvir buli hoó dabai híba. Híba dase foila cúrur maze niyalai beci thaimor maze uggwá dase dabair dam dase dolar, 1000 dolar foijjonto dam óito. Tóile gorib manúic, gorib dec ókkol asé de hín maze niyalai no fare. Tóile gorib decólla buli ere uggwá dabai 6 dolar di ó fan, 3 macor bútore dase 20 lak, 25 lak di dabai gom gorí fare fan, híndilla kessú dabai niyalaibálla yó tará kucíc goijjé, incállah dabai, tará dabai niyalai faijjé. Tóile Sofosbuvir hoddé híba loi, Ledipasvir hoddé híba dunúwa milaiyére dabai uggwá loiyére dase eddine zodi, dunúwa milaiyére zodi háile, eddine ek motto háile, háiballa buliyére, ki dabai ar uggwá niyalaiyé, bóle dunúware miyaiyére, uggwá Harmony híba yó niyalaiyé, Harmony hoddé dabai híba yó niyalaiyé, kintu híba bicí dam, híba dase gorib maincé híba yó estemal gorí no fare. Tóile biyaramor dase aññí satol 1 nombor tu, 1 nombor, 4 nombor, 5 nombor, 6 nombor, híndilla hodún asé de, ítara dase dine tinnúa háiyare, atte yong sibo asé de hítara dase indicin maron, dabai hon hín, 6 mac, 1 bosór, ere dase gom no de hín dase 90% dase manúic dase, 90% manúic dase 3 macor bútore gom ói giyé de híndilla yó kessú tará tojroba goríyere daháiye buli hoór. Toi ziyán niki añárar hoilla fúai zagói, hoilla fúaiyare, hoilla fúai zagói de híndilla maincé zodi 6 mac háile dabai híba, tará gom ói zaibo yián hoór. Aró uggwá dabai asé, íbare Daclatasvir buli hoó, hé dabai óilo Ledipasvir dóilla, ar dase Sofosbuvir loiyare dase miyaiyare hom fore de dabai. Híba yó 3 mac háile 90% foijjonto homi zagói buliyére héndilla tojrobar maze hoór. Tóile hínore dase añára biyaram gom no goitté, fuk dase, fukore añárattú forók gorí zano foribó. Fukore forók goré de rasta óiye de ki yián hoilé, fuk óiye de forók goré de rasta yó asé, añárattú hoilla dase simi giyói, ya fúai giyói ne no za, yiáno sek gorí fella, yiáno sek gorí fare. Hínore dase, yar baade yó añárattú dase añddi añddi hoóñra de, hínor lekana ókkol asé de, alamot ókkol, hínor yó dase sek gorí fare. Sijo, tueto, hínore nolló, chokke, assó, hínor yó añára sek gorí fari de, hon hon. Hín beggúnore dase añárattú saite, añárattú agor dóilla dase agor zomanar maze dheme dheme mariyére saito, boddila gorí saito, ehón ehón dase añára louwore dase louwor maze dui kisim lou asé, uggwá óilde ki tuéi niu ar uggwá tuéi piu hoó, hínor maze dase tuéi, híba híba gom hóraf híbare saiyére, híbare saiyére añára juab ehón loi fari. Ehón zomana híndilla ói giyói. Toi 1990 ttu loi 2000 foijjonto háte ar sibo hín mutallek maincé dase dur, daktor ókkol ar maher ókkole dase dur hoi no fare, híbare biyaram dam gom gorí no fare, tose ókkol marito, dabai injection ókkol marito, háibar dabai ókkol dito, 6 mac 1 bosór goitto, kintu 6 mac 1 bosór gorí baade yó 60%, 70% be hora gom óito de. Yar baade furafuri hono gom óito de no. Ehón dase 2015 maze DAA hoó de uggwá dabai mille, ziba dase tin kisim háibar dabai. Híba kintu híba beci dam, híba yó dase gorib maincólla dase endilla no. Tóile gorib maincólla óibella buliyére dabai yó kessú tará niyalaiyé. Hér bútore tin kisim dabai ehón foilla hoilam de endilla. Uggwá óilde ki Sofosbuvir buli hoó, ar uggwá óilde ki Ledipasvir buli hoó, ar uggwá óilde ki Daclatasvir buli hoó, hín tinno dabai hínore dase, zodi añára biyaramor fukor, Fukor dase hon kisimma fuk ókkol asé, yián saiyaré, añárar fukor emniyo daktor ebe hoi faribó de hon fuk hondilla buliyaré, tóile fukor emniyo sáre sai, añára dase ho kisimma háibo, 1 nombor, 4 nombor ar 6 nombor olla buliyaré dase, Sofosbuvir hoddé hí dabai híba loi, ar uggwá Ledipasvir hoddé híba loi, dunúwa milaiyaré háiba, yáto ar uggwá dabai asé, Sofosbuvir loiyaré dase Daclatasvir hoddé híba, 3 mac háile gom ói zaiboi, hén hoór daktore ehón. Toi yar bade ar uggwá fukor, fuk zodi 2 nombor fukolla buliyaré, Sofosbuvir loiyaré dase Ribavirin loiyaré dase 3 mac háile, yá dase Sofosbuvir loiyaré Daclatasvir loiyaré 3 mac háile gom óibo hoddé hén hoór. Toi ar uggwá fukor dase fuk zodi tákile, genotype 3, 3 nombor genotype fuk zodi tákile, en hoile híbar fuk, híballa buliyaré Sofosbuvir loiyaré Ribavirin loiyaré 6 mac hon foribo, Sofosbuvir loiyaré Daclatasvir loiyaré 3 mac háile hén zaibogói hén hoór. Tóile añárattú hoilla fúai, fúai zaile goiyó, ager dase endilla goríyaré dase, age dase gom gorí no failleyó, ehón dase dabai, daktoror dabai hára háibar daibar loiyaré dase kessú gom gorí fare de, hén ó dahá zar daktore héndilla hoór. Toi HIV ziba, zitarattú HIV fuk asé, hítara yó dase endilla dabai hín loiyaré dase tara gom gore. Kintu hítarattú yián the gore dabai híba hítare estemal gorí faribó no faribó hoddé yiánoré añárattú sek gorí zon foribó. Hín beggún hotá añí ziín bottú hoiyí, hín beggún hoiyé de hoiyé de ki Professor Doctor Tansik hoddé híba yó hoiyé, híba hoçé leikké en hoilé Health Digest journal or maze leikké de, onorare eçé dase hon pata maze leikké yiáno eçé dilam. Toi onora híbare dase kessú saiyaré añárar decor maze ziba teyom atawa asé, ibare, ibar maze, ibar hotá mozin dase aijjó foijjonto dase bout gorib maincé, añárar maincé gorí no faribó, dabai gorí no faribó, inor dabai gorí fella, zetarattú biyaramor alamot ókkol dahá za, hétarattú alam, biyaram híinore dase alamot, alamot ín dahá za de ítarattú alamot ínore dase añára hoi faitté faitté daktor loi mocuwara gorí, añára daktor loi tui sek gorí saiyaré, lowore test gorí baade añára dase dabai biyaram ói ki no, yián sai baade añárattú dabai gorónan beci zoruri. Zodi dabai thaim mozin gorí fella, fucá gorí gorai no failleyó, añárattú hono ei NGO organization ókkolore hoiyaré, añárattú endilla ekkán dabai biyaram óiye, añára dabair habos tabos sek goijjé de, ki de, dou sek goijjé de híinor habos ókkol loiyaré zaiyaré, ítarare kessú dorhás goríyaré añárattú yián goríbar beci zoruri. Endilla zodi añára gorí fari hoilé añárar héçe bútore dase kessú dabaire añára biyaram caramor maze dase kessú gom gorí faijjum. Onora buijjó buli acá gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.